Viimane etapp Paide Türi rahvajooks on ju meid viinagu esimesel nädalavahetusel ees ootamas. Ees on ootamas veel ka tartlaste poolt siis läbi viidav Tartu linnamaratongi. Nii et ja pealinnased kindlasti ootavad oktoobrikuus toimuvat traditsioonilist rabajooksu ümber Viljandi linnajooks. Ja ma kordan veelkord, et seda loetelu võiks jätkata, sest Eestimaa jooksukalendris...